Plešemo na Timi Kids TV. Tam v čistem morju morski ježek mirno spi. Potlej pa ga nekaj strese in iz spanca prebudi. Mali vine prvošolac glasno joče in kriči. Nogo dviga ven iz vode, v palcu ima bodice 3. Ježek pa si misli svoje, ti kar jočeti je prav. Kakšen bi jaz ježek bil, če bi brez bodico stal. Dragi otroci, lepo pozdravljeni! Danes sem z vami Artur in plesalke Športnega društva Pike. Za vas smo pripravili ples Morski ježek za Timi Kids. Pa pojdimo počasi. In prekrižamo noge, roke v stran, nazaj, v stran, skupaj. Počepnemo in skočimo gor. Zaspimo in na drugo stran. Pa pojdimo še enkrat. In prekrižamo nazaj, v stran, skupaj, dol, skočimo in zaspimo. Ok, pa nadaljujemo, ponovimo še vse v levo in gremo. Čez, nazaj, v stran, skupaj se skrijemo, skočimo in se prebudimo. Ok, pa pojdimo še enkrat. V stran, nazaj, stran, skupaj, dol, gor in se prebudimo. Ok, od začetka pripravljeni, pa pojdimo. Čez, nazaj, v stran, skupaj, dol, gor in zaspimo, korakamo. Še na drugo stran. 1, 2, 3, 4 in dol, skočimo, se prebudimo. Roke pustimo tukaj in gremo en obrat v levo, korakamo z desno nogo. Pa pojdimo. Odlično, zdaj pa se zavrtimo. 1, 2, 3, 4 in korakamo naprej. Naprej, nazaj, nazaj. Še enkrat, roke v stran in gremo. Čez, 2, 3, 4 in obrat. 2, 3, 4, roke gor in se jočemo, kričimo in zaskrijemo. Odlično, pojdimo še enkrat. Roke v stran, 2, 3, 4, obrat. 2, 3, 4, korakamo, kričimo in se skrijemo. Ste pripravljeni od začetka? No pa pojdimo. 5, 6, 7, gremo. Čez, nazaj, stran, skupaj in dol. Skok in spimo. Še na drugo stran. Hop, 2, 3, 4 in dol. Skočimo, se prebudimo, roke in vrtimo. Odlično, na drugo stran. In korakamo naprej, naprej, nazaj, nazaj, na mestu 2, 3, 4. Ok, pojdimo naprej, zavrtimo se v levo še. 1, 2, 3, 4, ponovimo korak naprej in nazaj. Roke gor, gor, dol, dol. Še enkrat, no pa dajmo. Obrat, 2, 3, 4, korak, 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 korak. Super, zaključimo še tukaj roke in naredimo obrat v drugo stran. Hop, 2, 3, 4. Ste pripravljeni, da gremo od začetka? No pa dajmo. 3, 4 in 1, 2, 3, 4 in dol. Gor in spimo.
Odlično, ponovimo na drugo stran. In dol, gor, se prebudimo. Roke v stran in se vrtimo. Obrat, 2, 3, 4 in korak, korak, nazaj, nazaj, se skriješ. Odlično, obrat. 1, 2, 3, smoješki. 1, 2, 3, 4 in obrat v drugo stran. Odlično, kako vam je šlo? Ste pripravljeni, da naredimo še zaključek? Ok, ježek ima bodice, zato se sklonimo dol in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mahamo, hop, hop in hop, hop. Še na drugo stran, bodice. 2, 3, 4, 5, 6 in hop, velik objem in migamo z rameni. Odlično, ste pripravljeni, da gremo od začetka? No pa dajmo. 5, 6, 7 in prekrižaš nazaj, v stran, skupaj, skriješ, gor in zaspiš. Na drugo stran ponovimo, bravo, dol in gor in se prebudimo. Okoli, 1, 2, 3, 4, obrat. Se jočemo, hop, hop, kričimo, se skrijemo in obrat na drugo stran. Smoješki, 1, 2, 3, 4, hop in gremo na drugo stran. Dol, hop, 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 hop in 1, 2, mahamo na drugo stran. Pum, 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 hop, se objavimo in migamo z rameni. Bravo, zdaj pa gremo po muziki, ste pripravljeni? Ok, pa pojdimo. 6, 7, 6, 2, 3, 4, se skriješ. Hop, in spimo. Odlično, druga. Skriješ. In se prebudiš, vrtimo. Obrat. In jočeš, skriješ. Hop. Obrat. In ježki. Odlično. In na drugo stran. Dol smo ježki. Mahamo. Bravo. Na drugo stran. Se objaveš in migaš. Odlično, bravo otroci. Sedaj pa vas lepo pozdravljamo in ti, mi, kids. Čau. Tam v čistem morju, morski